صحابة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أصحابه وأزواجه وذريته ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين من المثل القبول ومن كل سوء أن الله تغشاه بالرحمة والمغفرة نحوصه وصلى على شيخنا والدينا أمهاتنا واجدا قراباتنا وسلسلنا شهد القدر الجيلاني والشيخ سمنا من الشيخ رسول البنجل الشهد المعتقن الشهد والشيخ جناب الغاني والشيخ سنن بن تمر الشعر والشيخ سمنا شهد الشيخ اسمان زين والشيخ صابر الصمت آخرين بان شهد الفطاني صلى الله عليه وسلم سلسل الإمام السيوطي شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada subuh hari yang penuh dengan keberkahan ini, Allah Subhanahu wa taala telah menghantar kita sampai ke satu destinasi daripada bulan yang mulia, itu bulan suci Ramadan. Ramadan telah menjadi tetamu agung yang datang setiap tahun kepada kita umat Islam. Akan tetapi kedatangan bulan suci Ramadan setiap tahun ada orang yang tertinggal daripada melakukan kebaikan-kebaikan di bulan suci Ramadan. Kita masih berada di fase pertama, di awal-awal bulan suci Ramadan, yang mana disebutkan dia adalah kita berada pada fase yang pertama, yaitu awaluhu rahmah. Permulaan bulan suci Ramadan adalah penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelang bulan suci Ramadan, yaitu di akhir-akhir daripada bulan Sya'ban. Ada juga yang mengatakan dalam bulan suci Ramadan Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke atas mimbar. Jadi kalau mimbar kita 3 tangga. Nabi naik tangga pertama mengatakan amin. Naik tangga kedua, amin. Naik tangga ketiga, amin. Sahabat hanya mendengar Nabi mengatakan amin. Tetapi adakah itu doa daripada Nabi? Yang pasti para sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, baginda mengatakan amin, amin, amin. Doa kebaikankah, keburukankah, ataupun doa apa?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Jibril datang menyampaikan kepadaku." Kata Jibril, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, siapa-siapa yang mendapati bulan suci Ramadan tetapi dia tidak mendapat keampunan dosanya daripada Allah, maka sungguh orang tersebut orang yang bu'dan, orang yang jauh daripada rahmat Allah, orang yang terhina, orang yang celaka." Maka aku kata amin. Yang pertama,
doa Nabi amin karena ada orang yang menemui bulan suci Ramadan tetapi tidak mendapatkan keampunan. Apa sebab tidak mendapatkan keampunan di bulan suci Ramadan? Karena tidak melaksanakan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Kalaupun puasa yang tidak mempunyai nilai apa-apa di sisi Allah, hanya mendapatkan lapar, haus dan dahaga. Karena dalam kitab para ulama mengistilahkan ada dua kategori pembatal puasa. Istilahnya al-muhbitat. Al-muhbitat ini adalah membatalkan pahala puasa, tetapi puasanya tak batal dan orang tersebut tidak wajib mengqadha. Jadi puasanya tak batal, pahalanya yang batal. Mana tak dapat pahala, tak wajib qadha. Yang sebab menyebabkan orang tersebut kehilangan pahala, hanya dapat lapar, haus dan dahaga adalah kerana di bulan suci Ramadan tidak menjaga lidah daripada mengata orang, memfitnah, menggibah, tak menjaga telinga daripada mendengar perkara-perkara yang haram, tak menjaga mata daripada melihat yang diharamkan oleh Allah. Kita muhasabah diri kita sendiri. Adakah puasa kita daripada hari pertama sehingga ini hari yang keempat selamat daripada perkara itu? Tetapi setiap kita punya kemampuan untuk menjadikan puasa kita bernilai ibadah di sisi Allah yang bermakna ada pahalanya di sisi Allah. Kuncinya kita sendiri. Dan kenapa Nabi mengatakan amin? Apakah Nabi tak kesian dengan kita? Sepatutnya mengatakan, ya Allah kesian umatku. Jangan ya Allah, na'udzubillah min zalik ya Allah. Naik tangga kedua, na'udzubillah min zalik. Naik tangga yang ketiga, na'udzubillah min zalik. Tapi Nabi mengatakan amin. Sebab Nabi dah bagi tahu. Awal-awal lagi Nabi dah bagi tahu. Ramadan adalah bulan yang penuh dengan keberkahan. Pintu-pintu langit dibuka. Pintu-pintu syurga dibuka selebar-lebarnya. Pintu-pintu neraka ditutup serapat-rapatnya. Bahasa itu kalau ada lubang terkecil pun daripada pintu neraka itu disumbat oleh malaikat. Tak boleh nampak. Ditutup pintu neraka, dibuka pintu syurga. Rahmat Allah dibentangkan seluas-luasnya siang dan malam. Pahala wajib yang kita buat salat subuh berjamaah seperti pahala wajib 70 kali di bulan lain. Ibadah sunnah kita, kalau kita salat duha di bulan suci Ramadan, maka bernilai duha wajib di bulan lain. Setiap ibadah sunnah kita, Allah jadikan dia seperti ibadah wajib. Ibadah wajibnya digandakan sampai 70 kali ganda. Syaitan dibelenggu. Kenapa syaitan dibelenggu? Kata para ulama, kalau ahli mufassir, Imam Ibnu Katsir, Imam At-Tabari, Imam Al-Qurtubi mengatakan supaya hamba-hamba Allah ketika bulan suci Ramadan mudah mereka untuk datang memenuhi seruan Allah untuk melakukan ibadah. Dan kata para ulama, syaitan yang dibelenggu itu adalah syaitan-syaitan yang kejam, yang kasar, jenderal-jenderalnya syaitan. Tetapi yang masih kenet umpamanya, atau masih baru nak belajar menggoda,
itu dibiarkan oleh Allah, serta akan memudaratkan manusia. Oleh karena itu, kalau ada orang yang tertipu, orang yang terpedaya di bulan suci Ramadan masih melakukan maksiat, padahal yang menggoda itu baru tadikanya syaitan. Macam mana boleh tergoda? Yang sepatutnya mampu kita kalahkan. Maka kata para ulama, kemungkinannya ya Allah belenggu syaitan, tetapi murid ataupun kendaraan syaitan yang ada dalam diri kita itu yang masih liar, sehingga tak mampu kita kendalikan. Maka Allah datangkan bulan suci Ramadan agar kita mengendalikan. Kita tahu makan itu halal, kita yang beli duit kita, tetapi kita tak sentuh sampai nanti kita berbuka. Berarti kita mengendalikan diri. Di bulan Ramadan, kalau seluruh Ramadan, kalau sabar malam di surau ini, itu minimum malam tu bangun 4 kali pergi tandas untuk buang air kecil. Malam tadi bangun subuh 1 kali tak buang. Maknanya betul kata Nabi, sumu tasihhu. Puasalah kamu, niscaya kamu akan sihat. Tetapi oleh karena puasa kita mungkin tidak mengikuti panduan syarak yang betul, kalau ingat bahasa itu tidak ikut dosnya, itu menyebabkan puasa kita kadang-kadang tidak berkesan untuk kesehatan kita. Tapi ala kulli hal, mengurangkan makan atau berpuasa, bahkan orang yang nak operate, orang yang nak ambil darah, orang yang nak ambil sampel darah untuk mungkin dia ada, itu disuruh puasa paling tidak 8 jam, jangan makan. Minum boleh, makan jangan. Itu bermakna Allah nakkan kita sehat zahir dan batin dengan puasa. Syaitan dibelenggu, pahala dilipat gandakan, dan semua kebaikan itu dengan bahasa kurang lebihnya tumpah ruah di bulan suci Ramadan. Kalau macam tu hebatnya Ramadan, masih ada orang yang tak ambil berat dengan bulan Ramadan, maka ketika Nabi mengatakan amin, patutlah. Sebab kita manusia tidak mengambil berat pesan-pesan Nabi. Tak mampu, mungkin tak pandai baca Quran, mungkin kalau baca Quran itu tak lancar. Tak apa. Baca Quran, baca Qul huwallahu ahad 3 kali, dah khatam 1 Quran pahalanya. Berarti macam mana tu tiap 3 kali 1 hadam, tiap 3 kali 1, baca sebanyak-banyaknya. Maka ada dikatakan dalam riwayat hadis yang hadisnya pun agak diperdebatkan oleh para ulama. Bahkan yang mengatakan ini bukan hadis tetapi fadilah, fadail daripada para ulama. Sesiapa yang sebelum wafatnya, sebelum meninggal dunia, dia sempat membaca 1000 kali Qul huwallahu ahad, dia bebas daripada siksa kubur. Qul huwallahu ahad sampai akhir. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu amin Nabi yang pertama. Kemudian amin Nabi yang kedua, apa pula ya Rasulullah? Kata Nabi SAW, sesiapa yang mendapati ibunya atau salah satu daripada kedua ibu ataupun ayahnya ada hidup, tetapi tidak menjadikan dia, ibu dan ayah kita itu jadi sebab kita masuk syurga. Maknanya sebaliknya, ada ayah, ada ibu, tapi menyebabkan seseorang itu masuk neraka. Sebab apa? Derhaka kepada ibu dan ayah. Maka itu ada adik-adik kita di sini. Macam mana derhaka itu? Apakah seperti kes-kes yang kita tahu dia bunuh ayah mak dia sebab dia nak warisan, nak harta warisan lebih awal? Tidak. Itu memang lebih daripada segala-galanya. Derhaka itu adalah seperti cerita Sayyiduna Alqamah. Siapa Alqamah? Sahabat Rasulullah SAW.
ikut berjihad, ikut berperang bersama Rasulullah. Tetapi ketika menjelang wafat beliau, Sayyidina Alqamah tak dapat mengucap syahadat. Sahabat pun bingung. Macam mana boleh sahabat pemberani, sahabat hebat seumpama Alqamah susah untuk membaca, melafazkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sahabat pun bertanya kepada Rasulullah, apa yang terjadi? Tanya, adakah, mungkin tanya dengan istri Alqamah, adakah siapa keluarga ibu atau ayah Alqamah? Ternyata Sayyidina Alqamah ada seorang ibu. Coba tanya ibunya, ibu, Alqamah tengah sakit tenat. Sudilah ibu untuk datang melihatnya. Tak. Maka dilaporkan kepada Nabi, ya Rasulullah, rupanya yang mencegah Alqamah melapaskan syahadat adalah ketidakridhaan ibunya kepada Alqamah. Oh, macam tu. Okey, sekarang pergi kembali jumpa ibu Alqamah. Katakan, wahai ibu Alqamah, Rasulullah meminta supaya puan memaafkan Alqamah. Utusan pergi ke ibu Alqamah. Kata ibu Alqamah, tidak akan. Tak. Sampai kepada ya Rasulullah, ibu Alqamah tak mau memaafkan Alqamah. Okey, kalau macam tu, siapkan kayu bakar. Kita akan bakar mayat Alqamah dan jemput ibunya datang menyaksikannya. Disampaikan, wahai ibu Alqamah, baginda memerintahkan puan untuk datang menghadiri pembakaran mayat Alqamah. Daripada dibakar oleh Allah di neraka Jahannam, baik dibakar di dunia. Mendengar anaknya yang akan dibakar oleh Rasulullah, ibu Alqamah pun mengatakan, saya maafkan semua kesalahan anakku Alqamah. Ketika utusan itu sampai ke rumah Alqamah, sebelum sampai ke rumah Alqamah, dari luar dia mendengar Alqamah membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ditanya, wahai ibu Alqamah, adakah Alqamah pernah menamparkan, memukul, memfitnah, memaki kepada puan? Tidak. Habis itu apa? Kesalahan yang sampai seorang mujahid seperti Alqamah susah untuk baca syahadat. Kata ibu Alqamah, ternyata kalau Alqamah pergi pasar, beli barang, dua barang katalah beli kain, beli tudung, maka tudung itu sama color, sama warna, ataupun lain color, lain warna, Alqamah akan bawa dulu ke istrinya. Ayang pilih dululah. Ini yang satu nanti ayang tak pilih, saya akan bagi mak. Itu saja kesalahannya. Bukan seperti tak dengar cakap, nak, pergi mengajilah. Mak ni sibuklah. Akak coba ambilkan tu. Si akak je. Macam mana kalau macam tu? Maka tu, tuan-tuan dan puan-puan, untuk kita menasihati, mengajar anak kita, itu tentu daripada kita juga. Tak mungkin mereka mampu untuk beradab kepada ayah emaknya kalau kita tak sampaikan kepada mereka betapa hebatnya dosa orang yang derhaka kepada kedua orang tuanya. Bahkan ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridha Allah bergantung kepada ridha tak ayah mak kita. Dan kemurkaan Allah juga bergantung kepada murka dan tidaknya ayah mak kita. Kalau ayah mak kita dah tak ada, mak kita ada adik beradik, ada jiran, ada tetangga, kita berbuat baik kepada mereka sebagai tanda kita berbakti kepada ibu dan ayah kita.
Kerana berbakti kepada ibu dan ayah menjadi kunci kita mendapatkan rahmat Allah. Maka tu kalau secara logiknya, Allah fa'alu lima yurid. Orang-orang yang sampai bahasa itu membunuh orang tuanya, tak tahu macam mana nak meminta ampun. Taklah sampai dia dikatakan kafir, tetapi adakah boleh dia bersyahadat? Sebab itu takdir Allah. Tetapi kalau seumpama ibadahnya, mujahidnya, perangnya, Masya Allah, seperti Alqamah, hanya kerana memilihkan, meminta istrinya lebih dulu memilih barang yang dibeli, baru emak itu pun dah dinilai derhaka. Apalagi lebih daripada itu, mengata kepada emak, emak ni kedekut, na'udzubillah min zalik. Mak kita dah tak ada, ayah kita dah tak ada. Supaya kita tak dinilai orang derhaka, kita ziarah kubur ayah mak kita. Kalau kita balik kampung, balik. Jangan kita tertinggal untuk pergi ziarah mak ayah kita. Maka tu para ulama kita kadang-kadang membahas macam mana you katakan, macam mana awak, macam mana tuan dan puan boleh pergi ziarah wali sana, wali sini, tetapi kubur ayah mak tak pergi ziarah. Ziarahi dulu kubur ayah mak kita, baru kita pergi ziarah wali sana, wali pulang. Kita nak pergi umrah, kita akan ziarah Rasulullah. Kalau Allah ridha, Rasulullah pun ridha. Kita ziarah tu kubur ayah. Mak, ayah, nak ziarah ke? Saya nak pergi umrah, nak ziarah kubur Rasulullah. Niatkan Fatihah untuk ayah mak kita. Maknanya, hidupkah mak kita, dah meninggalkah, masih ada jalan kita untuk berbakti kepada mereka. Kemudian amin yang ketiga adalah orang yang apabila nama aku disebut, kata Rasulullah SAW. Ini daripada malaikat Jibril. Orang yang apabila namamu disebut, dia tidak bersalawat kepadamu, itu adalah orang yang kedukut, orang yang terhina, orang yang celaka. Amin, kata Rasulullah SAW. Sebab Nabi pun dah sampaikan, satu solawat diganjar dengan 10 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah memberi rahmat kepada kita 10. Kalau kita baca salawat 10, maka Allah ganjar dengan salawat rahmatnya kepada kita 100. Kalau kita baca 100, Allah memberikan rahmat kepada kita 1000. Kalau kita mampu bersalawat 1000 kali, itu termasuk salah satu daripada kebebasan daripada siksa. Apakah itu siksa kubur ataupun siksa api neraka. Nabi dah sampaikan keutamaan fadilah salawat. Dalam riwayat yang lain Nabi bersabda, "Ainama kuntum fasallu alayya fa inna salatakum tablughuni." Dimanapun kalian berada, bersalawatlah kalian kepadaku. Karena salawatkan itu sampai kepadaku. Macam mana Nabi boleh mengatakan salawat itu sampai kepada Rasulullah? Dalam riwayat yang lain, Nabi sebutkan ketika seseorang berselawat kepada baginda Rasulullah, Allah kembalikan rohku dan aku menjawab salam dan selawat mereka. Ini kata Rasulullah SAW bersabda. Maka oleh kerana itu tuan-tuan rahimakumullah, di kesempatan yang penuh dengan kebahagiaan ini, baru awal-awal di bulan suci Ramadan, masih panjang perjalanan kita. Ada 26 hari lagi raya. 26 lagi raya, kita semangat daripada akhir, awal sampai akhir. Jangan kita na'udzubillah min zalik seperti orang perang. Awal-awal semangat, dekat-dekat nak menang, patut tu menang kalau terus berjuang, semangat lagi. Tiba-tiba semangat turun. Lepas tu 10 hari terakhir, pada 10 hari terakhir itulah penapisan. Kita dah masuk kepada babak final. Kalau di babak final ini kita kalah, kita tak dapat
anugerah. Tak jadi Johan. Kita nak semua jadi Johan di bulan suci Ramadan. Maka 10 terakhir itu ditapis. Tapisan pertama jatuh. 10 hari dah. Penat juga tarawih ini. Masuk hari ke 11 sampai ke 20. Dah setengah, dah separuh. Masuk hari 21. Dah mula dah. Yang dulu surau kecil, surau jadi besar. Maksudnya surau kecil sebab jamaah ramai. Tiba-tiba di ujung Ramadan surau jadi besar, siap jamaah tak ramai lagi yang datang. Maka alhamdulillah, ala kulli hal, baiklah daripada tak sama sekali. Kita semangat di bulan suci Ramadan. Maka tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah sebutkan dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa basyiril ladzina amanu bi anna lahum, wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlun kabir. Sampaikan kabar gembira kepada orang-orang beriman. Kalau ayatnya salah, betulkan imam? Betul ayatnya? Wabasyiril ladzi na'manuka wabasyiril mu'minin, mu'minin kan? Wabasyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlun kabir. Sampaikan kabar gembira kepada orang-orang yang beriman bahwa mereka daripada Allah itu mendapat kurnia yang besar. Kurnia yang besar itu adalah anugerah, ampunan, rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Di surah ini ada iktikaf sahabat-sahabat kita. Saya suka mohon doa kepada mereka. Mohon doa kepada sahabat-sahabat yang tengah iktikaf di masjid. Minta maaf dengan bahasa itu. Kadang-kadang kalau kita melihat kita dibanding dengan mereka, ini la uzaki ahadan, saya tidak menyebutkan, mensucikan sesuatu, cuma nak sampaikan kita kerdil. Minta maaf, tuan-tuan ada yang kerja di office. Kerja di office masuk pukul 8 biasanya, office tu pukul 8. Kita berani gerak lepas subuh. Sarapan pun tengah jalan. Sebab takut kalau kita sampai office terlambat akan jadi masalah. Bos kita akan marah. Marah bos apakah menyebabkan kita masuk neraka? Tidak. Ridha bos kepada kita apakah menyebabkan kita masuk syurga? Pun tidak. Tapi coba kita bayangkan ketika Allah Subhanahu wa ta'ala yang menyeru kepada kita. Ini hari Jumat. Hari Jumat. Hari kita sholat Jumat nih contohnya. Pukul berapa kita pergi ke masjid? Kalau tak dengar azan tak gerak dah daripada rumah. Padahal ini panggilan Allah. Itu untuk hari Jumat. Macam mana yang hari-hari? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang dengan gadget terus sibuk. Seolah-olah azan itu adalah okey, yang main gadget, teruskan main gadget. Yang sibuk, teruskan dengan gadget. Seolah-olah seperti itu seruan azan, laungan azan. Sedangkan office di mana-mana, baik immigration kah, kedutaan kah, kalau dekat-dekat zuhur, 1 jam sebelum zuhur, dah tutup office. Nak menghormati waktu solat. Tapi kita sendiri, paling tidak tuan-tuan rahimakumullah, kalau kita tak boleh datang sebelum azan dikumandangkan, ketika azan berkumandang, datanglah. Sambut labbaika ya Allah. Sepenuhi seruan ya Allah untuk menunaikan solat berjamaah. Nah, tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan keadaan kita yang seperti ini, maka kita perlukan bulan suci Ramadan. Sangat berhajat kita. Maka sahabat-sahabat kita sering menyampaikan, kalau kita tak ada kereta, Allah tak marah. Kita tak ada rumah di dunia, Allah pun tak marah. Kalau kita miskin papa di dunia, Allah tak marah.
Tapi kalau kita tak solat, Masya Allah, gugur semua pahala atau amal ibadah kita. Kalau solat tidak kita tegakkan, hancur lebur. Tak berdiri, bangunan, binaan tak akan berdiri kalau dia tak ada tiang. Macam mana boleh tiang agama kita, solat masih tersia-siakan. Solat kita buat hanya kerana sisa baki waktu kesibukan kita. Okey, kita tak boleh buat datang di masjid di awal-awal sebelum waktu solat. Tidak, kita dengar seruan azan, kita berhenti, kita datang ke masjid. Supaya kita mendapatkan basyiril mu'minin tadi. Kerana fadilah daripada Allah yang besar itu tentu ampunan rahmat Allah. Kita sempurnakan rukun iman, kita sempurnakan rukun Islam. Syahadat, alhamdulillah, solat. Syahadat, kalau tidak solat, maka rukun iman dan rukun Islam, kalau boleh kita tunaikan sesempurna mungkin. Jangan kita membuat ibadah kepada Allah itu adalah bahasa seperti kita na'udzubillah min zalik, seperti lampu Aladin. Lampu Aladin kan namanya, yang kita gosok-gosok keluar jin. Nak apa? Aku bagi 3 permintaan, barulah kita tiap hajat kita macam tu. Ibadah kita kepada Allah itu kena ibadah yang berterusan. Keyakinan kita dan iman kita itu akan bertambah kalau kita berhasil menjalankan ibadah di bulan suci dengan cara yang terbaik. Ingat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Ini kena kuliah Ramadan, tazkirah Ramadan. Jadi patut kita baca kitab Tarikhul Khulafa, hadis-hadis Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, tapi kena Ramadan kita tazkirah Ramadan. Abu Bakar As-Siddiq punya keyakinan itu dalam hadis yang sahih. Iman Abu Bakar As-Siddiq, bayangkan, ditimbang iman seluruh manusia kecuali iman para nabi. Seluruh manusia, berapa bilion orang beriman di dunia, sejak daripada zaman Nabi Allah Adam sampai hari kiamat. Itu Nabi sebut iman Abu Bakar As-Siddiq kalau ditimbang dengan seluruh iman manusia kecuali iman para nabi, lebih berat iman Abu Bakar As-Siddiq. Di Madinah pernah berlaku goncangan. Setelah wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar As-Siddiq seketika terjadi gempa. Gempa di Madinah, kalau ikut riwayatnya, ketika zaman Abu Bakar As-Siddiq sekali dan nanti di akhir zaman ketika sebelum atau ketika kedatangan Dajjal, Madinah akan bergoncang sehingga goncangan Madinah itu akan melemparkan, melontarkan orang-orang munafik yang ada di Madinah. Sebab itu baru Imam Al-Mahdi bunuh Dajjal dan makmur sejahtera pada saat itu. Ketika Abu Bakar As-Siddiq melihat goncangan, kata beliau berkata, apakah agama berkurang sehingga sampai aku masih hidup agama dah berkurang? Ketika Sayyidina Umar pernah mengatakan, ketika di bukit bersama Rasulullah, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar dengan Rasulullah, bukit Uhud itu berguncang, bergegar macam nak gempa. Maka dipijak oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan mengatakan Sayyidina Umar, dihentakkan kaki Uhud, diam. Sebab di atas kamu ada 2 orang syahid. Kenapa mereka mampu untuk menundukkan makhluk-makhluk Allah yang seumpama gunung, seumpama tsunami dan sebab punya iman kepada Allah. Maka itu kata hadis Nabi SAW, seandainya iman kita betul-betul kepada Allah, kita cakap kepada gunung, gunung pindah, akan bergerak gunung itu. Jika gempa, berhenti gempa, sebab di atas kamu ada saya. Tapi kerana iman kita, Masya Allah,
Maka kita tak mampu menundukkan makhluk-makhluk Allah seumpama itu. Maka iman yang kita nak jaga adalah supaya kita mendapatkan iman yang mantap, dengan takwa yang akan disemat oleh Allah kepada kita di akhir daripada bulan suci Ramadan. Di bulan suci Ramadan ada satu malam, malam Lailatul Qadar atau Lailatul Qadar. Kita sebut malam, Lailatul pun malam, malam-malam. Pada satu malamnya. Tak apa, sebab kita nak sebut bahasa Arab, malam Lailatul Qadar. Sebab Lailatul Qadar menjadi nama satu malam. Walaupun arti Lailatul Qadar, Lailah tu artinya malam. Tak apa kita, kalau kita sebut malam Qadar, pelik pula orang dengar. Ustaz, malam Lailatul Qadar, malam Qadar. Sebab kalau malam Lailatul Qadar, malam-malam Lailatul Qadar. Malam-malam Qadar, malam Qadar hanya satu. Kita beribadah malam tersebut lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan tu kurang lebihnya 83 tahun 4 bulan. Kurang lebih. Lebih baik daripada 1000 bulan. Maknanya lebih baik daripada 83 tahun lebih. Katakan 1000 tahun. Boleh jadi. Kalau kita sempat beribadah, kalau kita hatam Quran pada malam itu, kalau kita salat tarawih malam tersebut, kalau kita salat isya berjamaah pada malam tersebut, berarti kita solat lebih baik daripada 1000 bulan. Kalau macam tu keadaan umat Islam, adakah umat Islam akan menjadi miskin papa ketika Allah menjemputnya? Tentu tidak. Maka kita ketika hari hari Ahad minggu lepas, hari Ahad, bukan Ahad semalam, hanya hari Ahad minggu lepas. Seorang dari Pak Mertua guru saya, Pak Mertua Syekh Nuruddin yang di Perak, Syekh Khairani Rajab Ali, meninggal dunia. Itu subhanallah. Pada kata mama istri pada Syekh mengatakan, ketika nak dimasukkan ke wad, cucuk sana, cucuk sini, kita yang tengok pun tak sampai hati melihat. Sabda dialisis, pas dialisis tu baru jantung pula. Oh, sakit. Tetapi ternyata ketika beliau meninggal dunia, tersenyum asli. Masya Allah. Kita tengok tu mata tak terpejam, masih macam orang hidup. Tersenyum pada sakit ketika masukkan. Dan beliau berpesan, Abah nak cepat balik. Jangan tunggu sampai besok. Malam tu juga dikuburkan. Sebab kata saya dah ditunggu sana. Malam macam tu kita boleh meninggal dunia, tuan-tuan. Jangan takutlah. Sebab kita cepat saya tunggu. Tu tempat awak, tu tempat tuan, tempat puan. Masya Allah, kita tak mungkin bertahan di dunia ini. Di sana subhanallah. Kenapa boleh seperti itu? Ternyata daripada cerita anak beliau yang menjadi istri Syekh, beliau orang yang tidak pemarah. Tak pernah marah, selalu senyum dengan orang. Tak pernah cari gaduh, tak pernah kecoh dengan orang. Suka memaafkan orang. Bahkan kata anak cucu beliau, Atu, kalau malam-malam tu berdatangan sakit, dia juga basuh baju, sidai baju. Ya Allah, rupanya berada pada khidmati ahli, berkhidmat kepada keluarga. Saya sampai hari ini, saya ingat dulu tahun 2015. Biasa kami pakai mesin basuh manual. Saya kata pada istri, belajarlah basuh mesin basuh dengan auto. Saya, okey, pelajar ada pandai, ajarkan ustazah. Dia belajar. Saya marah, dia tak pandai basuh baju dengan mesin auto. Saya sampai hari ini tak tahu, tak pandai. Berarti ustaz tak pernah basuh baju lah. Basuh manual boleh lah. Tuan-tuan rahimakumullah, Rasulullah pun seperti itu. Sina Aisyah mengatakan, Rasulullah kalau dah masuk azan, kedengar suara azan, Rasulullah seperti orang tak kenal kami, bersegera datang. Padahal dosa Rasulullah dah diampunkan sebelumnya dan sesudahnya. Tetapi dalam urusan ibadah, Masya Allah. Maka tuan-tuan rahimakumullah, tahniahlah kalau kita ucapkan tahniah, besar-besar tahniahnya. Sebab kita sampai ke bulan ini.
sampai ke bulan di mana tetamu agung yang kita nanti-nantikan, yang kita berdoa daripada bulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Alhamdulillah. Maka kita semangat kita untuk menghidupkan supaya kita terelak daripada 3 doa Nabi tadi. Dengar nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampaikan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad atau sallallahu wasallam alaihi, ataupun baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan minta ampun, minta maaf kepada ayah, ibu, mak kita yang dah meninggal ataupun yang masih hidup. Kalau dah meninggal dunia sebelum masuk Ramadan, patut kita ziarah ke kubur ayah mak. Okeylah, mungkin tak sempat, nanti raya. Maka tu tuan-tuan rahimakumullah, mungkin itu sebabnya saudara-saudara kita tu mengatakan, kenapa ziarah kubur setahun sekali? Nabi tak pernah ajarkan. Sepatutnya ziarah kubur tu hari-hari. Macam mana nak hari-hari tuan? Kita kerja di Selangor, kubur ayah mak di Kelantan. Macam mana? Ya kita ambil momen raya lah. Itu pun tak boleh ke? Maka tuan-tuan rahimakumullah, kemudian amin yang pertama tadi, jangan sampai bulan suci Ramadan datang Allah tak ampun dosa-dosa kita. Maka tadi ada muhbitat, menggugurkan pahala puasa, tetapi puasa tetap sah, tapi pahalanya tak dapat. Yang dia dapat hanya haus, lapar dan dahaga. Itu tak wajib qada. Apa yang menyebabkan itu dah namimah tadi, menggunjing, mengaibkan orang, memfitnah, melihat yang haram, mendengar yang haram. Dan yang kedua adalah mufattirat. Mufattirat ini adalah yang membatalkan puasa dan membatalkan pahalanya kecuali ada uzur. Artinya, contoh misalnya puan-puan puasa di bulan suci Ramadan, tiba-tiba uzur datang, batal puasanya, tapi pahala tetap Allah bagi, tapi wajib qada. Minum sengaja, batal. Berkumpul dengan istri siang Ramadan, batal. Wajib ganti lagi 2 bulan berturut-turut. Tak mampu memberi makan 60 orang fakir miskin, tapi kerana mampu maka dia buat. Tidak, sebab tanpa uzur itu dosa dia besar, tak tertutupi dengan puasa sepanjang masa. Tetapi hukum dunia kena laksanakan bagi orang yang batal. Maka tu mufattirat ini membatalkan pahala puasa, puasanya wajib diqada. Kalau ada uzur, musafir, bertolak sebelum fajar, pergi ke Kelantan, sampai tengah jalan penat, lapar, tak tahan, maka minum dalam kereta misal saja, syarak membolehkan, tapi wajib qada. Kalau betul-betul tak mampu, tak untuk puasa, boleh untuk berbuka, tapi nanti wajib qada. Kalau pada saya, daripada qada, baik teruskan, kecuali sampai nak pitam. Sampai nak pitam barulah boleh berbuka. Na'udzubillah min zalik. Tertidur misalkan, tertidur tiba-tiba masuk sesuatu, tercekik, tak tahan, ambil air, bismillah, itu uzur. Puasanya batal, pahala tetap dapat, tapi wajib qada. Itu mufattirat. Masukkan air ke rongga, berkumur-kumur di bulan suci Ramadan boleh. Sebelum zawal, sebelum zuhur boleh berkumur-kumur. Bukan setakat berkumur-kumur, berus gigi pun boleh, guna ubat gigi pun boleh, tapi sebelum zuhur. Selepas zuhur makruh, tak batal. Tapi kalau tertelan airnya walaupun sedikit, batal. Mandi, ada yang mengatakan, dulu kita ingat macam mana kalau buang angin di dalam air ketika mandi, masuk ke kolam renang misal, buang angin, batal katanya. Macam mana boleh batal? Karena air masuk. Saya pikir dengan logik, kan angin meniup, air itu tertiup. Lepas itu tertiup, terus rasa tak masuk air, tapi dalam PK sebut batal. Maka tu ada khilaf di situ. Kalau pasti masuk airnya, batal. Tapi kalau tak pasti, kuat misalnya, kalau
rasanya tak terbuka kan. Nah, tapi kalau kuat, lepas tu pelik tengok air tu berkurang, berarti masuk air. Maka itu membatalkan kalau pasti masuk air. Jangan korek telinga di bulan suci Ramadan. Kalau macam ni saja boleh, korek hidung macam ni boleh. Jangan sampai masuk ke dalam dan jangan sampai guna ke tempat sampai ke dalam rongga. Itu membatalkan. Macam mana kalau tengok ayam golek di bulan suci Ramadan? Tengok tak ada masalah. Cicipi macam mana? Boleh, sah, tapi makruh. Cicip maksudnya dah cicah. Itu sah puasa, cuma makruh. Jadi ibu-ibu tu takut tertelan sajalah. Tengok situ tu. Cepat ludah, cepat buang. Sedap Lupa pula kalau dia puasa. Itu boleh kalau terdekat sentuh lidah, oh cukup garamnya, cukup rasa, lepas tu muntahkan, buang. Tapi di ujung saja, jangan sampai oh sedap berubah. Tak boleh, takut kalau banyak dituang satu sendok masuk ke dalam rongga, itu membatalkan. Tapi kalau setakat testing di ujung lidah, itu tidak membatal, cuma makruh. Jadi mufattirat itu batal puasa, tapi pahala tetap dapat kalau ada uzur. Tapi kalau tak ada uzur, tak puasa langsung, itu memang tak dapat apa-apa. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, kita semangat, masih panjang lagi perjuangan kita untuk kita mendapatkan nanti title terakhir menjadi orang-orang yang bertakwa. Orang bertakwa itu adalah iman dan amal kita terjaga, istiqamah dalam ibadah solat apa yang kita laksanakan. Itulah tanda kita telah menjadi orang yang bertakwa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una wa zidna ya Allah ilman nafi'a wa rizqan wasi'a halalan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna alal qiyami wassiyam wa tilawatul Qur'an fi syahri Ramadan. Allahumma inna alal qiyami wassiyam wa tilawatul Qur'an wa hifzil lisan fi syahri Ramadan bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila sawa'is sabil. Allahumma thabbitna ala dinil Islam wahfazna 'alal iman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesilapan, kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.